Mancing ya? Gas lah. Widih, udah siap aja dia. Ini lo bikin umpannya gimana sih, Bet? Itu gua pakai pelet, terus dihancurin kan. Nah, dikasih aci biar kayak nempel gitu. Udah nyebar ada yang di sana. Woi, strike bang. Wih, strewa. Dimakan umpan gua. Woi, dapat banyak kan? Gila, seru bener kalau mancing dapet terus. Besok mancing lagi lah ya. Udah pasti dapet mancing di sini. Wih, sering bener gua kalau mancing dapat terus. Gak bahaya tak? Wih, dapat juga gua tuh. Gila, kolam Bang Mamat kita pancingin 3 hari, ikannya nggak habis-habis ya. Udah gitu aman lagi. Setiap siang Bang Mamat nggak kelihatan. Mana ya? Udah banyak ini ikan gua.